Diolch yn fawr am y croeso yn hyfryd gallu bod yma gyda chi y bore yma a agor y gair. Felly, na I ddarllen I chi nawr o'r Beibl, felly o Mathew pennod 10, adnodau 38 I 50. Na, dywedodd rhai'r ysgrifenyddion a'r Pharisiaid wrth Iesu Grist. Athro, fe garem weld arwydd gennyt. Atebodd yntai, cenhedlaeth regionus ac aniwiol sy'n ceisio arwydd. Eto, ni roddir arwydd iddi, ond arwydd y proffwyd Jona. Oherwydd, fel y bydd Jona mol y morfil am 3 diwrnod a 3 nos, felly y bydd mab y dyn yn ymder y ddeiar am 3 diwrnod a 3 nos. Bydd pobl Nineve yn codi yn y farn gyda'r cenhedlaeth hon ac yn ei chondemnio hi. Oherwydd ydy fe'r hasant hwy dan genedwri Jona ac yr ydych chwi'n gweld yma beth mwy na Jona. Bydd brenhines y de yn codi yn y farn gyda'r genhedlaeth hon ac yn ei chondemnio. Oherwydd daeth hi o eithafoedd y ddeiar I glywed doethineb Solomon. Ac yr ydych chwi'n gweld yma beth mwy na Solomon. Pan fydd ysbryd aflan yn mynd allan o rywun, bydd yn rhodio trwy faniau sychion gan geisio gorffwysfa, ac nid yw yn ei gael. Ac mae'n dweud, mi ddychwela fi'n cartref y lle deithim ohono. Wedi cyrraedd, y mae'n ei gael yn wag. Wedi esgubo ei osod mewn trefn. Yna, mae'n mynd ac yn cymryd gyda ef 7 ysbryd arall, mwy drygionus nag ef ei hun. A maent yn dod I mewn ac yn ymgartrefi yno. Ac y mae cyflwr olaf y dyn hwnnw yn waeth na'r cyntaf. Felly hefyd y bydd i'r genhedlaeth ddrwg hon. Tra oedd ef yn dal I siarad ar tyrfaoedd, yr oedd ei fam a'i frodyr yn sefyll tu allan yn ceisio siarad ag ef. Dywedodd rhywun wrtho, dacw dy fam a thfrodyr yn sefyll tu allan yn ceisio siarad â thi. Atebodd Iesu ef, pwy yw fy mam a phwy yw fy mrodyr? A chynestyn ei law at ei ddisgyblion, dywedodd, dyma fy mam a'n mrodyr I. Oherwydd, pwy bynnag sy'n gwneud y wyllus fy nad, yr hwn sydd yn y nefoedd, mae hwnnw'n frawd I mi ac yn chwaer ac yn fam. A bydde di Duw fyndithio darlleniad I air. Amen. Felly bore yma, I ni'n mynd I edrych ar 2 adnod olaf o Mathew pennod 10. A na I ddarllen I chi unwaith eto, chi newydd glywed na I ddarllen eto, dyma di cael chi ffocysu wedyn ar yr adnodau hynny. Iesu sy'n gwneud y wyllus fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd, a mae hwnnw'n frawd I mi ac yn chwaer ac yn fam. Felly ni'n mynd I edrych ar hynny y bore yma. A fi'n siŵr bod chi wedi sylweddoli chi na, mae yna lawer o ddarnau yn y Testament newydd ac yn y Beibl gyfan mewn gwirionedd yn achosi ni chwilio i'n hunan, I ofyn cwestiynau i'n hunan. A un o'r cwestiynau hynny yw I ofyn, a ydw I yn aelod yng Nghrist neu peidio? Ydw I wedi cael fy achub neu peidio? A dyma un o'r darnau hynny. A wrth I ni ddarllen efo, falle bod y cwestiwn yn ei codi yn eich meddwl chi. Ydw I nawr yn aelod o deulu Iesu? Mae'n ffordd arall o ofyn, ydw I wedi cael fy achub? A dyma'r cwestiwn mwyaf pwysig allan ni ofyn i'n hunan. Cwestiwn mwyaf, ydw I wedi cael fy achub? Ydw I wedi yn yr arglwydd Iesu Grist? A wrth gwrs mae peidio bod yn rhan o deulu Duw yn golygu y gwrthwyneb o bod ni ddim wedi cael ein hachub, bod ni heb dderbyn maddeuant a bod ni ddim gyda bywyd tragwyddol. Felly dyma'r cwestiwn mwyaf pwysig yn ein bywydau ni nawr gallwn ni ofyn i'n hunan. Ydw I
yn aelod o deulu Iesu. Nawr, ychydig o'r cyd-destun i chi. Oedd Iesu nawr yn siarad â thyrfa mawr mewn tŷ yng Nghaper Nain. A oedd y tŷ nawr yn jam-packed. Oedd yn llawn o bobl. A ni'n darllen wedyn mewn parallel passage, Marc pennod 3, adnod 12. Oedd y môr llawn, oedd y tŷ môr llawn, gymaint o bobl ynddo fe, nes ei bod Iesu a'i ddisgyblion methu cymryd pryd o fwyd hyd yn oed. A felly, o'n nhw methu eistedd lawr i cael tamed o fwyd o gwbl. Oedd y môr llawn. A oedd Iesu nawr yn dysgu y pobl, yn pregethu iddyn nhw, yn dysgu gwirioneddau am Dduw iddyn nhw. Yna, i ni'n darllen wedyn, oedd mam a brodyr Iesu yn sefyll tu allan. A nhw'n ceisio siarad â Iesu. Felly, nhw gyd mas, siŵr fod yn cynnwys, wrth gwrs, Mair, ei fam, Iago, felly Judas, a brodyr eraill siŵr o fod. A mae'n debygol nawr bod Joseph wedi marw erbyn hyn, felly dyna pam does dim sôn amdano fe fan hyn. Felly oedd mam Iesu a'i frodyr tu allan eisiau siarad â Iesu. A dyma un o'r dyrfa nawr ddod fewn y tŷ yn clywed bod nhw eisiau siarad ag e. A dyma'r dyn yn dweud wrth Iesu, dacw dy fam a throdyr yn sefyll tu allan yn ceisio siarad â thi. A mae'n geiriau eraill, mae dy deulu di tu fas, cer mas nawr i siarad gyda nhw. Ond mae Iesu'n neud rhywbeth nawr sy'n dim yn rhywbeth byddwn ni'n disgwyl o fe. Beth i ni'n disgwyl, bydde Iesu'n esgusodi hun a mynd allan i siarad gyda'i deulu. Ond mae'n neud rhywbeth anusgwyl nawr. Yn lle wneud hynny, mae'n defnyddio datganiad y dyn i ddysgu gwirionedd ysbrydol i'r dyrfa. Felly mae'n defnyddio'r datganiad, mae dy fam a frodyr tu allan yn ceisio siarad â thi. Mae'n defnyddio hynny fel cyfle i rannu gwirionedd ysbrydol i'r tyrfa. A felly, ar ôl hyn, nawr ath Iesu mas a siarad gyda'i deulu. Ond nawr, mae'n defnyddio'r cyfle nawr i rannu gwirionedd gyda'r tyrfa. A mae'n ateb y datganiad nawr, yr anogaeth nawr i mynd mas a siarad a'i deulu, gyda cwestiwn a datganiad. Felly mae'n dechrau gyda'r cwestiwn, pwy yw fy mam a phwy yw fy mrodyr? A chi dychmygu nawr yn y tŷ, pobl yn clywed y cwestiwn hyn ac yn edrych yn dwp ar Iesu. Yn dweud, amlwg, pwy yw dy deulu di? Y rai sy'n tu fas, y Mair a dy frodyr i, dyna dy deulu di. Yn amlwg, pam ti'n gofyn y cwestiwn mor sili a hynny? Ond, wrth gwrs, mae Iesu nawr yn dilyn gofyn y cwestiwn a wneud rhywbeth surprising, y fe. Mae'n estyn ei law at ei ddisgyblion. Felly mae'n ateb y cwestiwn i hun. At ei ddisgyblion, ei ddilynwyd, rai o ddim yn perthyn iddo fe nawr yn ffisegol, yn naturiol, a dweud, dyma fy mam am brodyr i, dyma fy nheulu i. A mae'n dilyn yn ei wedyn dweud, pwy bynnag sy'n gwneud y wyllus fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd, dyma fy nheulu i. Mae hwnnw yn rhan yn perthyn i mi. A siŵr o fod oedd o'n nawr yn sioc i bawb. Oedd rhai nawr sydd ddim yn perthyn iddo fe, oedd Iesu'n dweud, yn perthyn iddo fe. Ac yn fan hyn nawr, mae Iesu yn dysgu rhywbeth am ei deulu ysbrydol ef i'r pobl oedd yna. Felly, hoffwn ni dynnu nawr 2 wers allan o ddatganiad Iesu fan hyn. Felly, y cyntaf yw, nid yw perthyn i Gristion yn eich gwneud chi yn aelod o deulu Duw. Chi methu defnyddio hwnna fel reswm bod chi yn Gristion. Chi methu gwneud bod hwn yn neud fi'n Gristion. A'r ail wedyn, mae pob aelod o deulu Iesu yn gwneud y wyllus ei tad nefol. Felly, y peth gyntaf, nid yw perthyn i Gristion yn golygu eich bod nawr automatically yn aelod o deulu Iesu. Nawr, oedd mam a brodyr Iesu, wrth gwrs, yn perthyn yn naturiol iddo ef.
Ond doedd hwnna ddim yn golygu nawr bod nhw'n automatically yn rhan o'i deulu ysbrydol ef. Ond i ni, wrth gwrs, pan i ni'n darllen rhannau eraill o sgwethau, ni yn darganfod bod yna rai o fewn teulu ffisegol Iesu hefyd, ar ben hynny, yn rhan o'i deulu ysbrydol ef. Felly oedd Mair, i ni'n darllen o fe ddechrau yr Efengylau, oedd hi, wrth gwrs, yn Gristion, oedd hi'n ymddiried yn y Meseia, a oedd hi'n aelod o'r teulu ysbrydol ar ben fod yn aelod o deulu ffisegol Iesu. A bellach mlaen wedyn ni'n darganfod bod Iago a Judas, nawr dim Judas Iscariot, ond Judas arall, bod nhw bellach mlaen yn dod hefyd yn rhan o deulu ysbrydol Iesu. Ond, nid reol yw nawr, bod os chi'n perthyn naturiol i Iesu, oedd e ddim yn reol, yna'n golygu automatically o'n nhw yn Gristion yn rhan o deulu Duw. Mae ddim yn cyfateb i achawdwriaeth y person. A mae gwers yma i ni heddiw, sef, os ydych chi nawr, a yr un pethau i fi nawr, os ydych chi'n perthyn i Gristion, mae ddim yn eich gwneud chi yn Gristion. Chi methu defnyddio hwnna fel y reswm pam chi'n Gristion. A os yw rhywun yn gofyn i chi pam ydych chi'n Gristion, chi methu dweud nawr, achos bod rhywun o fewn eich teulu yn Gristion, bod chi'n perthyn i nhw, bod yna yn gwneud chi yn rhan o deulu Iesu. A mae yna rai yn anffodus heddiw, felly bod chi wedi dod ar draws rai fel hyn, maen nhw'n credu, oherwydd bod nhw wedi cael ei geni fewn i aelwyd Cristnogol, teulu Cristnogol, bod yna yn reswm wedyn bod nhw yn Gristion. Ond nid yw hynny yn wir. A gallai fe fod yn rhieni, neu rhiant, tatgu, mamgu, gŵr neu gwraig, brawd neu chwaer, unrhyw berthynas. A gallen nhw hyd yn oed fod yn Gristnogion amlwg, adnabyddus pregethwr hyd yn oed, gweinidog, rhywun sy'n annwyl gan bawb. Ond eto, mae perthyn iddyn nhw, chi'n methu dweud fel reswm nawr, ddim yn eich gwneud chi yn Gristion. A mae cael Cristnogion, wrth gwrs, o fewn teulu yn cael effaith gadarnhaol ar y teulu ei hun. Cristnogion wrth natur yn halen ac yn oleuni. Felly maen nhw'n cael effaith efengyl ganolog, efengylaidd ar y byd o'i cwmpas ac hefyd yn enwedig o fewn ei teulu. A gallai hyn fod trwy ddulliau uniongyrchol, direct. Felly gall rhiant, felly oedd hwn yn wir amdano chi, yn wir amdano fi, rhieni mynd na fi fel plentyn i'r eglwys, i glywed y gair yn cael ei goeddi, a wedyn mynd â fi wedyn i'r ysgol Sul hefyd. Mae'n rhywbeth uniongyrchol, wrth gwrs, dylanwad da arno ni, cael Cristio o fewn y teulu, ac wedyn cael cyfle wedyn i glywed yr efengyl. A gallai fe hefyd fod trwy ffyrdd anuniongyrchol. So mae'r Cristion o fewn y teulu nawr yn byw bywyd Cristnogol, yn gwneud ewyllus Duw, yn byw mewn efuddod i'r arglwydd. Mae hynny wedyn yn cael effaith anuniongyrchol wedyn ar y teulu o'i cwmpas. Felly dyna ni, mae'n cael effaith da. A hefyd, ar ben hynny, a felly bod yn rhan o'ch stori chi, sut deithoch chi yn Gristion, bod Duw nawr yn defnyddio perthynas sy'n Gristion i arwain chi i ddod yn aelod o deulu Iesu, ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond y pwynt yw nawr, nid yw perthyn i Gristion cael eich magu ar aelwyd Gristnogol yn eich gwneud chi, yn gwneud fi nawr, automatically yn aelod o deulu Duw. A'r gwirionedd am bob un ohono ni yma nawr, yw ein bod ni gyd wedi cael ein geni y tu allan i deulu Iesu, tu allan i deulu Duw. Mae Dafydd, Brenin Dafydd yn dweud yn Salm 51, a fi'n siŵr bod hwn yn adnod gyfarwydd i chi. Salm 51, adnod 5. Wele mewn drygioni ymganwyd. Mae hwn yn wirionedd am bob un o'n ni nawr. Mewn drigoni ymganwyd ac mewn pechod y beichiogodd fy mami. Felly ni wedi cael pob un o'n ni nawr wedi cael ei geni mewn pechod, ar wahân i Dduw.
I ni ddim wedi cael ein geni nawr o fewn ei deulu ysbrydol ef. Ni wedi cael ein geni mewn pechod. A mae'r apostol Iowan wedyn, ni'n darllen yn 1 Iowan, pennod 3, adnod 10. Ein bod ni nawr wedi cael ein geni mewn i deulu y diafol. Dyna'r gwirionedd, cawsom ein geni yn blant y diafol. Felly dyna'n tar ni pan ni'n dod mewn i'r byd. Y diafol yw'r un sydd yn pechu o'r dechreuad. A mae Iesu wedyn yn sôn am yr ysgrifenyddion a'r Pharisëaid. Plant, a sy'n wir amdano ni cyn i ni ddod yn Gristnogion, pan ni gaethon ni eni mewn i'r byd. Plant ydych chwi i'ch tad, y diafol, ac yr ydych a'ch bryd ar gyflawni dymuniadau eich tad. Llofrydd oedd ef o'r cychwyn. Nid yw'n sefyll yn y gwirionedd, oherwydd nid oes dim gwirionedd ynddo. Pan fydd yn dweud celwydd, datguddio'i natur ei hun ymai, oherwydd un celwyddog yw ef, a thad pob celwydd. Felly dyna ni, ein tad ni, pan ni'n dod mewn i'r byd, y diafol, ni'n cael ein geni nawr yn blant y diafol, a ein tad ni yw tad pob celwydd. Wedyn mae'r apostol Paul yn dweud rhywbeth arall, ein bod ni'n cael ein geni yn blant digofaint. Effesiau pennod 2, adnod 3. Dyna beth am y Beibl William Morgan dweud, plant digofaint Duw, dig Duw. I ni gwrthwynebiad Duw tuag at bechod. I ni wrth natur, a dyma beth mae'r Beibl newydd diwygiad yn dweud, yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Felly dyna'n hetifeddiaeth ni, pan ni'n dod mewn byd, rhywbeth sydd i ddod i ni yw digofaint Duw. Mae digofaint Duw fel petai nawr yn cwmwl ar ein penni, ar fi'n bysto, glaw ar fi'n dod, glaw digofaint Duw. A ni fyna, dyna lli ni. Ni'n cael ein geni nawr dan y cwmwl hynny, dan ddigofaint Duw. Felly, ie. A myna, felly bych chi wedi clywed y dysgeidiaeth yma, sy'n dysgu bod Duw nawr yn dad i bawb. Mae'n geiriau eraill nawr bod pawb nawr yn cael ein geni i fewn i deulu Duw, bod pawb yn cael ei geni nawr yn gadwedig mewn perthynas iawn gyda Duw. A fel ni wedi gweld nawr, mae hwnna ddim yn wir. Mae'r Beibl yn dysgu yn glir nawr bod ni'n cael ein geni y tu allan i deulu Duw. A wrth gwrs, chi'n darllen yn preigydd Paul yn Athens, bod mewn ystyr cyffredinol iawn, mae Duw yn dad i bawb fel creawdwr. Felly ystyr cyffredinol iawn, mae Duw yn dad i bawb yn ystyr y perthynas rhwng creawdwr a creadur. Mae'n un wir. Ond mae ddim yn dad agos i ni, a gwirioneddol i bawb, fel mae rhai nawr sy'n yn rhan o deulu Iesu. Felly pan byddwn ni'n clywed nawr, rhywun yn dysgu bod pob un yn feibion ac yn ferched i Dduw. Mae angen i fod yn falus ar hynny, oherwydd reswm arall hefyd, mae'n gysylltiedig â dysgeidiaeth yn Saesneg, universalism, lle bod chi wedi clywed am hyn, universaliaeth, sy'n dysgu bydd pawb yn y diwedd yn cael ei hachub. Ac eto, mae hwn yn mynd yn groes i beth mae'r Beibl yn ei ddysgu. Mae'r Beibl yn ddysgu nawr bod galwad yr Efengyl i bawb. Mae'n gyffredinol. Wrth gwrs, mae pawb yn cael ei galw i ddod. Smot bydd y cefndir, smot lle maen nhw, mae pawb yn cael ei galw. Mae'r galwad yr Efengyl i bawb, i ddod i ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond nid yw pawb yn cael ei hachub. Felly dim ond y rai nawr sy'n ymateb i alwad yr Efengyl ac yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist fydd yn cael ei hachub. Felly dyna ni nawr, y pwynt. I ni gyd wedi cael ein geni y tu allan i deulu Iesu. A'i rai o'noch chi nawr, a clod i Dduw am hyn, mae hyn wedi newid. Chi bellach nawr yn aelod o deulu Iesu, yn aelodau llawn o'i deulu ef. Chi wedi derbyn maddeiant, chi mwyach ddim yn gorwedd dan ddigofaint Duw, ond dan wen Duw, dan ei fendith ef yn yr arglwydd Iesu Grist. A felly, i rai o'noch chi, bod chi dal nawr, sylweddoli nawr, bod chi'n dal tu allan
i deulu Iesu. A bod chi'n gofyn y cwestiwn hyn, wir yn gofyn nawr, sut gallen ni yn dod nawr yn rhan o deulu Iesu? Sut gallen ni gael maddeuant o'm holl cymwyddau, o'm holl pechodau, cael fy achub rhag y digofaint sydd i ddod? Sut gallen ni cael fy achub? Wel, yr ateb yw trwy ffydd, trwy ymddiriedau llwyr personol yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae Paul yn dweud, cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Ffydd, ymddiriedau yn Iesu Grist. Ymddiriedau yn ei waith orffenedig ar y groes, yn gwneud iawn am pechodau, yn talu'r ddyled yn llawn gyda'i waed ef ei hun. A wrth ymddiried yno ef wedyn, byddwch chi'n dod yn aelodau llawn o deulu Crist. Byddwch chi'n derbyn y maddeuant llawn o'ch holl brechodau gorffennol, presennol a'r dyfodol. Byddwch chi ddim mwyach yn blant i gofain, blant y diafol, ond yn blant i Dduw. Oherwydd Iesu ar y groes, Apostol Paul yn dweud yn 1 Thessaloniaid pennod 1, mae Iesu wedi eich achub rhag y digofaint sydd i ddod. Felly dyna ni, ymddiriedwch yn yr arglwydd Iesu Grist a chadwedig fyddi. Felly dyna chi, y pwynt cyntaf. Nid yw perthyn i Gristion yn golygu eich bod chi yn automatically yn aelod o deulu Iesu. A ni'n dod yn aelod o deulu Iesu trwy ymddiried ynddo ef. Ac ar ail beth, mae pob aelod o deulu Iesu yn gwneud ewyllus Duw. Felly geiriau Iesu unwaith eto, estyn ei lawr i ddisgyblion, dywedodd, dyma fy mam am brodyr i, oherwydd pwy bynnag sy'n gwneud ewyllus fy nhad, yr hwn sydd yn y nefoedd, a mae hwnnw'n frawd i mi ac yn chwaer ac yn fam. Felly, mewn geiriau eraill, mae Iesu'n dweud, os ydych chi'n aelod o'm teulu i chi'n gwneud ewyllus eich tad nefol. A mae'n bwysig nodi bod Iesu ddim yn dweud, os gwnewch chi ewyllus Duw, byddwch chi wedyn yn dod yn aelod o fy nheulu i. Mae ddim yn dweud bod ni'n dod yn rhan o deulu Duw trwy ein gweithredoedd. A fi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd ar adnodau hyn o Effesiaid pennod 2. Paul yn dweud, trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich waith chwi yw hyn, rhodd Duw ydyw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, felly dim yn dibynnu ar unrhyw beth ni'n neud, ac felly ni all neb yn ffrostio. Mae neb yn gallu bosto yn ei hunan o gwbl. Felly ni'n dod yn rhan o deulu Duw trwy ras, trwy ffydd. Rhodd, a hefyd rhodd gan Dduw yw ffydd. Felly, does dim lle gyda ni o gwbl i ymffrostio. A ni'n dod wedyn ni yn berthynas iawn gyda Duw trwy ffydd. A felly, bod chi wedi clywed hyn, dywediad Saesneg yw i, a dwi'n hoffi'r dywediad, mae'n dweud, saved by faith alone, but faith is never alone. Felly, trwy ffydd yn unig, chi'n cael eich achub, ond nid yw ffydd byth ar ei ben ei hun. Felly, dyna'r ffydd achubol. Mae ffydd achubol ddim ar ben ei hun. Wrth gwrs, ni'n cael ein achub trwy ffydd yn unig, ond mae ddim yn dod, mae byth ar ben ei hun. Felly, nid ffydd arwynebol marwaidd yw'r ffydd hwn. Ffydd sydd ddim yn cael effaith ar ein bywydau ni o gwbl, ond ffydd achubol sy'n dwyn ffrwyth. Felly, gawn ni ddechrau trwy edrych ar beth yw ffydd arwynebol. A mae'r arglwydd Iesu nawr, ffydd nawr sydd ddim yn cynhyrchu ffrwyth, mae Iesu nawr yn disgrifio y ffydd yma yn Mathew pennod 7 adnod 21. Mae'n dweud, nid pawb sy'n dweud wrthyf, arglwydd, arglwydd, fydd yn mynd i mewn i deyrnas nefoedd, ond y sawl sy'n gwneud ewyllus fy nhad yr hwn sydd yn y nefoedd. Felly mae rhai, mae'n disgrifio fan hyn nawr, y rhai sydd gyda ffydd arwynebol. Mae nhw dim ond nawr yn rhoi lip service i Iesu. Felly maen nhw'n dweud arglwydd, arglwydd, maen nhw'n dweud y pethau cywir, a maen nhw'n wir am Iesu fe. Mae'n arglwydd. Mae'n arglwydd yr holl
fy dysawd, lle maen nhw'n dweud y peth cywir. Maen nhw'n gwybod y peth iawn am Iesu. A siŵr o fod bod dywynyddiaeth cywir, perffaith, yn eu pennau nhw. Ond eto, dyna i gyd yw e. Maen nhw'n dweud y pethau cywir, ond dim byd mwy. So fe'n cael effaith ar y bywydau nhw o gwbl, maen nhw ddim yn neud ewyllus Duw o gwbl. A ffydd ffals yw hynny, ffydd marwaith sydd ddim yn cynhyrchu ffrwyth. A mae Iesu yn dilyn geiriau hyn trwy ddweud, a mae'n yn sobri ni, sobri fi pob tro i fi'n darllen y geiriau hyn. Bydd llawer yn dweud wrthyf yn y dydd hwnnw, arglwydd, arglwydd, o'n i fiom yn proffwydo yn dy enw di, ac yn dy enw di yn bwrw allan cythriliaid, ac yn dy enw di yn cyflawni gwirthiau lawer. Lle o'n dweud, edrych, fi wedi gwneud pethau mwr yn dy enw di, ac yna dywedaf wrthynt yn ei hwynebau, nid adna bîm erioed mohonoch, ewch o ddiwrthyf, ymaith o ddiwrthyf, chwi ddrwg weithredwyr. Felly, ni'n cael fan hyn diwedd trist y rai sydd â ffydd marwaith, y ffydd sydd ddim yn cael effaith ar eu bywydau nhw o gwbl. Ond nid ffydd arwynebol farwaith nawr yw ffydd achubol. Mae ffydd achubol nawr yn dwyn ffrwyth y mywyd y Cristion. Mae'n cael effaith ar eu bywydau nhw. Oedd Iesu yn dysgu, fi'n siŵr, chi'n gofio hyn, yn dameg yr heor, fod yr hadau oedd yn glanio ar y tir da yn cynhyrchu ffrwyth. Wrth gwrs, y tir da yn disgrifio nawr calon y Cristion yfe. Mae'n dir da, mae'n dwyn llawer y ffrwyth i aeddfedrwydd. Ac mae Iesu yn dysgu yma, os ydyn ni nawr yn defnyddio'r darlun o teulu nawr, yn aelodau o deulu Duw, i ni'n gwneud ewyllus ein tad yn y nefoedd. A fi'n hoffi hyn o Mathew Henry. Mae'n dweud, mae'n rhywbeth syml, a mae'n dweud am Gristnogion, they are such as do the will of his Father, not only hear it and know it and talk about it, but do it. Dyna'r peth yma. Maen nhw ddim ond yn clywed ewyllus Duw, yn gwybod yn drylwyr hyd yn oed, yn siarad amdano fe yn hi, ond maen nhw'n neud maen nhw'n neud ewyllus Duw. Felly, beth yw ewyllus Duw i ni? Wel, ewyllus Duw, yn gyntaf oll, yw'r hyn sy'n plesio Duw. Mae'n plesio Duw. A ni'n darganfod beth sy'n plesio Duw yn ei air ef, yn y Beibl. A mae Iesu yn crynhoi i ni beth yw ewyllus Duw. Eto, i geiriau cyfarwydd, mae'n dweud, car yr arglwydd dy Dduw, ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, a car dy gymydog fel ti dy hun. A mae Iesu'n dweud, mae'r holl gyfraith yn dibynnu ar y ddau orchymyn hyn. Mae'n dweud, ar y ddau orchymyn hyn, mae'r holl gyfraith a'r proffwydi yn dibynnu. Felly dyna chi, ewyllus Duw yn gryno, caru Duw a caru cymydog. Felly mae'n wir, nawr, mae pob aelod o deulu Iesu yn gwneud ewyllus Duw. Ond, mae'n bwysig nodi hyn, nid yw un ohonyn nhw, nawr un Cristion nawr, yn gwneud ewyllus Duw yn berffaith. I ni ddim yn gwneud beth mae Duw eisiau ni wneud yn gwbl berffaith, yn bell o hynny. Mae cymhellion cymhellion cywir, cariad Duw yng Nghrist, mae wedi cael ei cymysgu a chymhellion hunanol, beth i ni eisiau. Mae nod o gynneiddi Duw yn popeth i ni'n wneud i cael cymysgu eisiau, beth i ni eisiau cyflawni. A wrth gwrs, i ni'n edifyrhau ni ddim eisiau hynny fod yn wir amdano ni. A dros amser, yn ara fach, yn enwedig siarad am fina nawr, yn ara fach, ni'n tyfu mewn i fuddod i Dduw. Ond dim ond yn y gogoniant nawr, a mae gogoniant, wrth gwrs, yn rhywbeth sicr sydd i ddod efo Crist ynom, gobaith y gogoniant. A yn y gogoniant, lle does dim pechod, dyna'r unig bryd byddwn ni'n gwneud ewyllus Duw yn berffaith. Ac ni'n edrych mlaen, ni'n deheu am y diwrnod hynny. Ond ar y ddeiar, ni'n gwneud ewyllus Duw
yn amerffaith ac yn deheu mewn gwirionedd i wneud ewyllys Duw yn berffaith. A gweddi calon y Cristion yw gweddi Dafydd yn Salm 119. A gallech chi mewn gwirionedd cymryd unrhyw adnodau'r salm hynny, ond i fi wedi dewis adnodau 34 i 37. Maen nhw'n weddi yng nghalon y Cristion. Rho i mi ddeall mwyn i mi fyddhaeth gyfraith a'i chadw'n holl galon. Gwna i mi gerdded yn llwybr dyrchmynion, oherwydd yr wyf yn ymhyfrydu ynddo. Tro fy nghalon at y farnedigaethau yn hytrach nag adeilw. Tro ymaith fy llygaid rhag gweld gwagedd, a dyfywia fi a thair. Felly mae'r Cristion, dyna'n gweddi ni. I ni eisiau, ni'n ymhyfrydu yng nghyfraith Duw. Mae gyfraith Duw nawr trwy'r Ysbryd Glân wedi cael ei sgrifennu ar ein colonnau ni. Ni eisiau gwneud e. A ni'n gofyn am gymorth yr Ysbryd Glân i wneud, i cael cydymffurfiaeth nawr llwyr i'w ewyllus sef. Ym mhob rhan, pob department o'n bywydau ni, byddwn ni'n ifydd i Dduw. Felly na i orffen nawr gyda'r cwestiwn nes i ofyn ar y dechrau. Ydych chi yn aelod o deulu Iesu? Ydych chi yn ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist? A os unrhyw ffrwyth wedyn yn dod o hynny, ffrwyth ei fuddod. A ni yn cael ein hannog, Paul yn dweud, i weithio allan ein iachawdwriaeth yn hunan trwy ofn a dychryn. Felly gadewch ni beidio esgyluso gwneud hyn, edrych ar ein hunan, oherwydd i ni ddim eisiau cael y sioc o glywed Iesu'n dweud wrthyn ni, nid adna bîm erioed mohonoch, ewch ymaith o ddiwrthyf. Ac wrth i ni wneud hyn, gadewch ni am bob olwg i ni'n cymryd o'n hunan, cymryd 10 olwg ar Iesu Grist, i gofio ei groes sef. A wrth gwrs, i ni'n ifydd, i ni eisiau fyddhau iddo ef, oherwydd beth nath ar y groes. Nid i ennill iachawdwriaeth, mae'n bwysig pwysleisio hynny. Ni ddim trwy'n weithredoedd yn ennill yn iachawdwriaeth. Mae Iesu wedi gwneud popeth i ni ar y groes. Yn ei fywyd perffaith ef farwolaeth a'i atgyfodi. Mae'n gwneud popeth i ni. A i ni nawr, allan o gariad, allan o ddiolch iddo ef, eisiau i fyddhau iddo ef a rhoi yn bywydau yn aberth iddo ef. Felly Dduw y byddwr gogoniant. Amen.